Halo, selamat berjumpa kembali dengan saya, Marga Singgi. Hari ini, tanggal 1 Oktober 2025, saya ingin berbagi tentang Tuanku Bapak, Ibu, dan teman-teman sekalian. Sependek yang saya ketahui, kwan kong itu nama aslinya adalah Kwan Yu. Disebut kong karena artinya itu yang dituakan atau dihormati. Kwan kong, sehingga ya, sekwan. Kwan Kong hidup pada zaman dinasti Han sekitar tahun 1160 sampai 220-an pada zaman tiga negara atau Samkok Three Kingdom Kwan Kong mengangkat saudara dengan Liu Pei dan Chang Fei sehingga tiga serangkai ini Liu Pei yang tertua Kuan Kong Pus Chang Fei menjadi tiga serangkai yang terkenal Kuan Kong dihormati dan dipuja altarnya di berbagai tempat karena sifatnya teladannya yaitu setia jujur pegang komitmen pegang janji dan itu semuanya adalah teladan yang diberikan oleh Kwan Kong. Wan Kong juga dipuja sebagai dewa perang atau yang apa perdagangan, juga bisnis juga Dewa rejeki bukan cuma umat Buddha, umat Kombuchu dan umat tahu juga banyak memijak kwancom. -kwan. Jadi kwancom -kwan milik siapa? Ia ya, milik semua. Hampir kebanyakan komunitas Tionghoa tidak ada yang tidak kenal dengan kwan kong, Bapak, Ibu, dan teman-teman sekalian. Kwan kong sejitnya kerap dirayakan pada Lakwe Jisi, penanggalan Imlek. Ya kalau di rumah atau di kelenteng di wihara, saya Oh juga boleh sembahyang Pancong atau tiap hari pagi sore juga boleh. Persembahannya apa? Yang pasti ya, dupa tiga batang batang merah, air, kulitin kiri kanan. Kalau air itu bisa air putih, air teh atau ke arah lalu buah-buah bagian ekonominya terbatas boleh saja sepiring buah campur kemudian kalau mau taruh bunga boleh bapak ibu dan teman-teman sekalian guru konghucu juga memberikan kita nasihat agar selalu jaga kepercayaan pegang omongan kemudian melaksanakan empat pantangan sesuatu yang tidak susila jangan didengar sesuatu yang tidak susila jangan dilihat sesuatu yang tidak susila jangan dibicarakan sesuatu yang tidak susila jangan dilakukan maka kita akan menjadi seorang budima atau kuncu atau cunca. kemudian guru Buddha Sakyamuni juga memberikan kita nasihat bahwa kita harus menjaga sila sila yang baik itu berpikir benar berkata benar berbuat benar diantaranya melaksanakan pada sila menghindari perbuatan bohong atau perkataan yang tidak benar Bapak, Ibu, dan teman-teman sekali hampir di semua kelenteng di seluruh Indonesia kebanyakan memiliki altar Kwan Kong Kwan Kong begitu populer kalau kelenteng besar dengan dewa utama yang Kwan itu diantaranya ya di Tuban, ada di perniagaan Jakarta Gang Lanceng, ada di Dempo Dalam Palembang di Serpong Bunhai Bio atau di Karunaya di apa Kosambi Dadap Mihara, ya di Pak Tangerang, lalu wihara kesadaran di Cilaku Tenjo, Bogor. Itu di antaranya adalah konten-konten besar yang Dewa utamanya, Panko. Masih banyak yang lain, Bapak, Ibu, dan teman-teman sekalian. Kwan Kong biasanya digambarkan sebagai sosok yang gagah berwibawa satria wajahnya memerah selain dipuja oleh umat Buddha umat Konghucu -kong dan umat Tao Ya Kwan Kong juga banyak dihormati oleh komunitas Tionghoa yang lain. Dalam agama Buddha, tradisi Mahayana, Kwan Kong itu dipercaya sebagai bodhisattva pelindung Dharma, Sangha Rama Bodhisattva, atau Satya Dharma Kalama Bodhisattva tentu saja umat Konghucu dan umat Tao juga sangat menghormati Tuan Kong. Bapak, Ibu, dan teman-teman sekalian. Dulu ketika saya masih kecil, di sebelum tahun 1970, di pengadilan negeri, kalau orang Tionghoa, apapun agamanya, mau mengangkat sumpah maka dia pegang lupa merah berdiri di hadapan altar Kuan Kong untuk mengusap mengucap janji kalau sekarang ya memang beda sesuai dengan agamanya masing-masing Bapak, Ibu, dan teman-teman sekalian, pemujaan Kwan ini sangat lazim di kalangan komunitas Tionghoa. Maka dari itu orang yang memuja dan menghormati Kwan selayaknya menjaga sila, menjaga sila, bersifat jujur, setia, komitmen, pegang janji iya katakan iya tidak katakan tidak kalau orang berdagang itu berlanggar sila tidak orang berdagang beli seribu jual seribu lima ratus itu adalah strategi karena di dalamnya ada modal, ada ongkos, transport, ada gaji karyawan, ada pajak, ada biaya marketing. Jadi beli seribu, jual seribu lima ratus. Itu bukan bohong. Itu tidak melanggar sila. Itu adalah strategi dagang kalau beli seribu jual seribu itu namanya dinas sosial kan kita manusia ya perlu berupaya berusaha kalau jual sekilo diberikan sembilan on itu berbohong jual satu meter diberikan sembilan puluh sen itu baru berbohong tidak menjaga sila Bapak, Ibu, dan teman-teman sekalian semoga penjelasan saya bisa bermanfaat terima kasih atas perhatiannya sampai jumpa lain kesempatan